Hello, what's up, beautiful people? Kena ase, sundor manu khan? Okay, welcome back to our very own channel, Amateur LV. Apni khan ke welcome back kuri jase aru ebar. Thank you so much for your constant support de. Apni khan la support nimne moi hoile bi iman juli juli na grow kuri jase. Thank you so much. I wish I could express in words. Hoile bi words bi nai hoise apni khan ke explain kuribole. Thank you so much. Aji toh hoisile ami khan Rasoma ja ase. Rasoma re jaine tare, hey, Rasoma la story nokwa ki sai ro, utu ghor toh aya chakas nohoi, over sundor na. Ki misa ko, Kohima hoile bi, Ishwar wa natural beauty wa bi bless kuri ni ase. At the same time, ki kole ghor khan hoile na chakas chakas ase de na. And just in case, if you have not seen my video, Kohima town trip koine ekta banai ni ase. Just in case if you have not seen that, I'll give the description in the link. Please do go and check it out, ne? Okay, so coming back to the story. Aji toh hoisile ami khan Rasoma jabo, Rasoma re jaine etu Sophonio la legend toh, Sophonio la legend tala kisa toh hunibo ami khan. Ami khan la brother Keza, moi la classmate ase, tai bi etu busti la manu he ase, toh tai he etu Sophonio la story toh ami khan ke narrate kuri dibo, details khan ki ki ase, kena kena ase, tai he ami khan ke pura janai dibo na. Okay, so, ki kole, this, since it's going to be a long journey na, so we'll be releasing the video in two parts de na. So first wala toh hoi jaisile ami khan kiba de he di dibo, Sophonio la story na. So, Sophonio la story he first share kuri dibo, etu la piche para ami khan etu second journey la toh share kuribo de na. Okay, journey la kisa nokwa age de nohoile bi etu ki kole journey la kotha nokura age de just want to take this time to thank God. Aji morning moi ola bole time de weather over bia de hise de na, ki kole over foggy, eku na dikhia nishina hoile bi de sai toh over chakas na. Weather bi eman bhal hoi jaise, ena hoine ride kurile over moja na. Hoi, rasta bia ase, but for me, I enjoy such kind of roads. Rasta kiman bhal thakibo, iman enjoy, iman excitement, iman fun ekta thaki jai na. So that's really nice, that's really exciting. Moi nimne ro etu rasta bia khan ena khan thakia he moi bishi enjoy kuri de na. So hey, just look over the horizon, kiman bi sundor. That's the creation. Ishwar, ami khan la Ishwar bi tai bi kiman sundor wa bi banai dise na. Sundor khan na. By the way, utu ami khan la right side te dikhi aro etu ro Navodaya ase de. So, it's a great place. Manu khan yate para bishi bhal bhal, ki kole, olai ne thakia khan ase na. Ishwar morom para moi ebar tate jaise ena hoine, I didn't study there, by the way, na, khali ebar jaine visit kura la ase de na. It's quite awesome. And yes, koi thaka nishina, apni khan la morom para moi eman dur punchi jaise. Biswas na thakine almost 500 ke bi chui jaise, 500 subscriber na. So please do keep supporting. Apni khan moi ke morom kurine thaka nishina, morom kurine he thaki thakibi, aro bless kuri thaki thakibi moi ke na. Moi mola etu ki kole, channel la kiba de sai thakia toh, mota khan he moi ke bishi help out kuri di ase na, maiki khan bi morom para olop help kuri dile bia nohoi, moi bi bia manu nohoi na. So please para, maiki manu kunba sa asile, please para share with your friends, please do share na, subscribe bi kuri dibi, ena hoile bishi thankful hobo moi bi na. And yeah, koi thaka nishina, I'm very excited. Ami khan ki kole eman short span of time de ami la family etu Amateur LV hoile bi eman dangor hoi ja ase. Thank you so much na. Koi thaka nishina words kiman kobo explain kuribo napare nishina hoi ja ase de na. Yeah, so I'm overwhelmed. Apni khan la morom, especially moi la close ones khan, apni khan, you are just sharing, moi kita video release kuribo, bhal thakile na thakile, you are just watching, you are just supporting. Thank you so much. Apni khan la comments khan, apni khan la comments khan bishi help out kuri ase de moi ke na, like, whenever I feel like moi bhal kura nohoi, whenever I feel like, etu toh bishi bia hoi jaise ho, ena hoine mon bikha time te, whenever I see your comments, it encourages me, moi ke mon dangor kuri diye, moi ke khushi kuri diye. Thank you so much na, thank you so much. I wish I could thank each and every one of you, but let me tell you this, apni khan sob nimite pratna kuri thaki ase de na, like, yes, itu ase, itu ase, itu kole na mare, but I keep praying for you guys, the way you are supporting me, thank you so much. Aji toh hoi jaise koile, I've been very excited to record this video de na, kile koisile, it's a legend that, ki koile, ami khan che Chinese manu khan la hoi jaise koile, tahan toh, "Okay, let me cross this bump." Ai, tu part toh exciting ase, ai, che sai toh na, chakas ase koa. Etu ena khan toh enjoy kura, ki koile, cross kura toh enjoy alag ekta ase na. Okay, coming back to the story again. Chinese khan toh hoi jaisile, tahan toh ki koile, tahan la etu stories khan, purana khan la kisa khan, etu khan la legends khan la, tahan bishi share kure, tahan la movies khan te hoile bi, etu ki koile Monkey King ekta hoi jaisile, tai la movie ekla hoile bi kiman ta bi thaki kena ase na. But for us, ami khan toh, ami khan la jaga la kisa khan bi najane, legends khan ki ki ase, etu khan bi najane. So moi etu ekta bhabna kuri thake toh, bishi manu khan ajikali la, especially younger generation, ami khan toh etu ki koile, ami khan la busti khan la, nohole ami khan la area khan la kisa najane. To etu nimite, ki koile, etu khan hoile bi apni khan ke share kuri dina, apni khan ke janai dibo koine aji toh apni khan ke loine Rosoma ja na. So, hey, hoile sai toh tare na. Aya, etu nature kiman dikhibo na, like, Ishwar la, ki koile, wisdom ekta dikhia nishina ase na, kiman bhal se banai dishina. And this journey, like, I feel I'm not alone because I feel your presence goes with me. Apni khan la constant support na moi logote thaki thaka nishina ase. So thank you so much, thank you so much. Aro che etu rasta bi sai na, ena mutsa, ena romantic na, na. Yeah, so if you want to go on a romantic ride, yate para jabole paribo de na, jaga bi eman sundur ase na. Bishi khushi para thakibole paribo, friends, apni khan ghurai thaki kena na. So yeah, okay, let me tackle this part first. Okay na, okay. Aya, rasta bi na, huli ena thakibo enjoy ase moi nimite na. Yate olop gila aro olop slip ase. Let me tackle this first. Okay. Okay, yes. Yeah, okay. Chalo. So, koi thaka nishina kote thakisile, hoi, Chinese khan la de, like, tahan toh tahan la eman promote kuri ase, ami la younger generation khan toh ki ki la kisa hoile najani ja ase na. So, moi bi bishi jania la na nohoi hoile bi, etu Sophonio la toh ami khan bi bacha te huni thaki na. To tarwa ami la younger generation khan ke tahan ke bi etu tala kisa toh huni dibole mon. To etu nimne aji etu kuri dia. Aro, like, for me, whenever I hear the story of Sophonio, ekta ama ekjon tala bacha ke kiman morom kure na, etu feel kure ho na, like, sai na, tai no muri jai na, tai muri jai, but still, even after that, tala bacha ke bi na bhabna ekta thake na, man, that's quite amazing. Kiman bi sundur ase na, ama la morom de na, like, man, ami khan koi thaka nishina, ama la morom de kiman sai thakile bi, kiman lui thakile bi satisfied nai, aro lo, aro lo le mon na. By the way, tare dikhi na dikha nai, look at that, ah, man, it's beautiful na. Like, for me na, personally, koa ase de na, for me, like, the destination bi important ase de na, but for me, I really enjoy the journey, journey de che ups and downs thakibo, ena hoine views khan ki khan dikhibo, ena hoine eman dukh para jaine na, jaga punja toh bishi moja ase na, enjoy kuri na, all the troubles were worthwhile one nishina ase. Aya, ai, etu rasta bi na, enjoy toh enjoy ase, hoile ketiaba toh alchi bi hoi ja nishina bi na, but aya, chakas ase. Okay, so recently, yeah, I need to apologize for something. Recently, moi ra etu how to ride a scooty etu la kurise. So I thought moi bhal se kurise, nohole bi ene justifiable ase na bhabna de thaisile. Video upload kurine sai dia pichete moi ekla hoile bi as a viewer na satisfied hua nai moi na. So I'm very sorry na, especially scooty chola manu khan ke ki koile apni khan ke, nohole bi scooty hikia manu khan ke na, apni khan ke ene tara tari para kuri dia nishina na. So I'm very sorry for that. Please do forgive me. Hoile bi, I'm planning, like, next time paraisile apni khan nimne ekta scooty la kena ride kuribo na, etu detail de explain kuribole try kuribole ase. Aro ami khan itya aro every Friday hoisele kiba kuribole ase, tutorial na, bike khan kena cholabo etu khan la basic para basic kuribole ase, hekabole ase. So please do share with your friends. Kun khan mota hoile bi, maiki hoile bi, kun khan bike khan learn kuribole mon jai ase, etu khan la share kuri de. Okay, let me just cross this part. Okay, olop slip ase etu na. Okay, chalo, thik hai. So, koi thaka nishina, let me, ki de asile, hoi. Please, apni la friends khan ke bi koi na, moi hoi jaisile bi, kena hoine moi hikise na, like, sob manu hikia la style alag alag thake. And yes, on that topic, like, comment te bi kunba ke dikhise, apni khan cycle bi cholabole najane to na, apni khan bike cholabole naparo, etu bhabna te thakibo. Kunba la comment dikhi aro tahan likhi na thake, "I don't even know how to," okay, let me cross this. Okay, so apni khan kunba likhi aro, "I don't even know how to ride a cycle" na. See, cycle chola to iman important ase, etu la ena nohoi de na. It's not that important. Moi tak hoile bi cycle cholabole najane de na, but still I'm riding na. Hoi, ami khan manu se olop extra effort dibole lage na, practice khan bishi kuribole lage, but still it doesn't mean that ami khan cycle najanile naparo na. I was able to learn. Okay, let me just cross this part. Okay. Chalo, chalo. Ai, ama la long pant toh hoise de, long pant aro juta la. Okay, chalo, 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 moi ke ekbar cross kuribi. Okay, so, koi thaka nishina, kena ko, etu, ami khan hoi, manu se balance bishi practice kuribole lagibo, aro, ki koile, practice bi bishi kuribole lagibo, hoi, aro maybe ami khan gira bi bishi giribo la, but koi thaka nishina, if you are interested and if you really want to learn it, ene pari jabo de na. Moi bi Isor morom para ki koile bishi mon dine thaki aro first din de para he cholabole pari jaise de moi na, ki koile cholabole pari jaise kowa toh pro hoise etu kowa nohoi de na. Etu ki koile cholabole mane toh engine start kurina olop berabole parise etu kowa ase de na. So don't, ki koile why na nukuri jabi de na. Okay, so ami khan busti bi almost punchi ja nishina bi hoi ja ase de na. Ai, hoile bi ki misa ko, Kohima aro tala busti khan toh na bishi sundur ekta, bishi moja ase na. Aro age te bi koi thaka nishina, ai, okay, cho, swimming pool ahi ase, ebar etu first cross kuri dibo de. Okay, okay, hoise, moi la juta khan toh khotom aji. Okay, chalo, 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 bas, yate punchise de. Okay, so, koi thaka nishina, please do keep supporting me. Aro aji la video hoi jaise koile toh, koa nishina duita part te release kuribole ase. First la hoi jaise koile toh, ami khan, moi la sati Keza, tai he etu, takhan la busti la etu Sufunyo la story toh tai he narrate kuri dibo. Tai he bhal se explain kuribo paribo moi se bi na. Toh etu nimne tai ke call di dibo na. And yes, please wa, please do keep supporting na. Morom para moi ke support kuri thakibo aro apni khan la support te para he moi bi iman tak punchise and I believe like moi etu se bi aro dur jabole paribo na. So please, please wa koi thaka nishina, please keep supporting, please keep helping na. And yes, ami khan eke logote gate tak punchi jabo ni. Hoile bi bishi sundur ase de. And yes, apni khan nimte bhabna kuri ase. And etu 1000 punchi hoile t-shirt dibo koi. Etu bi, I'm really excited about that. Then, like, apni khan pas jon kunba ke log pabo karne, I'm really happy about that and I'm really excited. Please do keep supporting as always. Koi thaka ase, sorom bi ase, hoile bi na. You guys are fam, so, apni khan ke share kuri la na. And yes, since I'm riding, koa time te kitiaba toh sense bi nokwa la bi hui jabo de na, but try to make sense, alright? Like bike, che, etu koa ase na, gari chola time te, che, bhabna kotha alag hui jai, aro etu la opor te, aya, kena bi ko, rasta te sabo na kotha kuribo najane hoi jai na, but please, do keep supporting, moi ke na support kuri kuri na thakibi cho, gate punchi ja ase de ami khan na. To, thik hai, koi thaka nishina aji la etu part toh hoi jaisile, eman tak he rakhi dibo na, apni khan ke first te gate tak lui jabo, hoile bi koi thaka nishina first toh hoise koile toh, utu Sufunyo la story para he ami khan first part toh dibo de na. To etu second part toh maybe etu la 1 day or 2 days after te dibo de na. Okay, so, let me say this. Welcome to Rosoma, all right? Thank you so much, guys. Until next time, be safe. God bless. Take care, all right? Adios. See you on the other side. Bye-bye.